В читальном зале библиотеки имени Гаспринского собрались писатели, общественные деятели, журналисты, молодежь и читатели журнала «Йылдыз». Главная задача издания – быть интересным, вносить свой вклад в развитие и сохранение языка и привлекать к литературе молодое поколение. Yaşlarğa kelgende biz olarğa emiyet ayıramız, diqqat etemiz ve bizde mektep talebelerinden 18 balanıñ eserleri basıldı. Gençlerden endi studentlik devirinde yaşağanlar, yazğanlar, olar üç insan bizde. Ve bizde endi üyken nesilden de yazğanlar, olar barlar. Endi olar qalemleri qaviy, yazğan, yazğanları belli. Bu insanlarnı er kes bile, olar endi bizim yazıcılarımız. Журнал «Йылдыз. Летопись крымско-татарской литературы». Первый номер журнала вышел в ноябре 1976 года в ссылке. Тогда его редактором был известный писатель Черкез Али. В разные годы в издании работали такие известные журналисты и писатели, как Шамиль Алядин, Урье Эдемова, Сабрие Сеутова, Сафтер Нагаев, Аблязиз Велиев, Наджия Аметова и многие другие. Сегодня наряду с известными именами свои произведения публикуют и молодые поэты, писатели и художники. İlk sefer Yıldız mecmuasında da 2017 senesi ğaliba basıldım ve o vaqıt da böyle, şimdi de öyle sayıla, yani icatqa ilk adımlarımnı yapqan bir icatkâr olaraq menim içün büyük bir fırsat edi ve böyle yaş icatkârlar içün büyükler qol tutqanı, Yani böyle şairler, büyük şairlerimiz qol tutqanı bizge pek müim. В 2023 году были напечатаны две мои работы «Чешме» и «Орнек». В своих работах я стараюсь прославлять наше искусство, наше творчество, нашу культуру. И журнал «Йылдыз», он дает возможность показать себя. Во время презентации журналов «Йылдыз», вышедших за последний год, вниманию гостей были представлены также фотографии, связанные с историей создания и развития издания. Прозвучали литературные произведения. Til ceetinden, milliy añ ceetinden bizde şimdi bir tüşkünlik sezilgendeyin olsa, bir ağır müitte yaşasaq da, Yıldız kene ayaq üstünde tura. Buña ne yardım ete? Cümleden, yaş yazıcılarımız, şairlerimiz işte peyda olayatqanı quvandıra ve olarnıñ eserlerinde tam bediiy eser deyilecektayin bir tüs, bir qoqu bardayın kele bizge. Biz bir qaç yıl evelsi baş muarrirnen beraber Qazahstanğa, Qırğızistanğa barıp kelgen edik, Türkiyege barıp kelgen edik ve er yerde biz Yıldız mecmuasını taqdim etken edik ve er yerde mecmuağa yüksek qıymet kesildi. На сегодняшний день у журнала «Йылдыз» около 500 подписчиков. Альманах издается раз в 2 месяца тиражом 600 экземпляров.